Lakha 25 Nilip kaparlo Tarapung Khorsing Lekthe arong amekar Binarson Lekthe pen ason ason kachiniji akenangsot lapen ke alangli kethek ason alam pherangke athengno nangthan paklardun. Lapen Karbi Anglong alangroi amen do-an ta alangli pen pupon. Lapen alangli pen kethanpon Karbi traditional culture ta son pho an do pu. Alangli pen than lapen ke inglong kiri kopima lapen ke kopnatsi kedo ma lapen ke dengjir pu kopima puta alangli pen pherangke athengno nangthan paklardun. Tangte alangli pen pherangke athengno nangpachinidun alam arju-ik sinang. Mane nangli ladak Tarapung arlok ang mate angkang along, Karbi Cultural Society along punon, pen nanglitum la dhorom isi along nim rokom angbong punon nangli te inut kethek abang nelitum arjulo. Karbi Anglong alang an nangli chinila. Isi alam lasine, pene Karbi atum jutang jubat son ko-an do ma, lapen apar tame isi alam abangke, Karbi Anglong alang dak Tarapung pen chenglok nangli lang aroi, Karbi Anglong ka famous nei nei alang aroi amen nangli ning son ko-an nangli ning do, pu thek ma. Oh, labangke thek tahai, neli ning do, seta isi the isi vet ke neli un-edet tahai, oh, de. Lasi neli pudampo, nelitum dak Tarapung pensi chengponji mu pen rong asar pulo Tarapung. Pu alam lo halaso ke Tarapung pulo, lasi Tarapung pensi neli chengponpo de. Lasi Tarapung, Borpung, Tarapung, Diplu, Kurjem, Dirichu, Samor, Suwanti, Nornoi, Dikrut, Koronthi, Longi, Langbiri, Kurna, Langlokso, Kopli, Chomna, Mabur, Langting, Diphu, Donsuri, Kalioni, Daikrum, Daithor, Panjan, Daihuri. Oh, labangke ante alangroi pilo ma, mante langroi alangroi so, pilo. Langroi pi detlo di. Accha, ante alangroi so amen ta non dak pen ha Dolamara angkang, Dolamara pen ha Deithor angkang puta alangroi so amen. Ison sonni kechini do ma nang? Ison sonni alangroi so non nelitum le dak Tarapung pu hedi. Tarapung ta Langcharchu do, Longhup do, Miri Langso do mati. Jo lason thak pusi labangke asapso mane dak nelitum havar alam le di, ahin kaprek kaprek ke neli ta chinidam un-e. Sitame nelitum abangke, akenangsot abangke nelitum ke, Longhu, Miri Langso, lapen Langpher, lapen kene Langcharchu, la-an avelo. La-an avelo di. Nelitum ke dak. Accha, to lang amen anke ba nangli thekno sitame la non nangli la or Karbi Anglong alang amen anke nangli kamatha ke langroi roi ko-an dolo nangli? Ya, 26. 26, 26 di? 26 alangroi do. Akethe lo pu lake. Akethe lo. Mane la Tarapung do, oh, non Dhonsuri athekthe. Nongnam chethang klongklong. Akethe lo. Nongnam chethang klongklong akethe. To labangke choklo ante. Lapen constituency ta la-an lo. Oh, constituency ta la-an pen. Isi abang non neli karju the abangke Karbi atum jutang jubat abang jat ko-an do lapen isi an abang nangli than thek ma? Karbi. Karbi atum jutang jubat ari traditional ason mane non son, Rinong Chingdi to, sok nong chi to muk henten lason jat ko-an do nangli pu thek ma? Lake jat pho ke. Jat pho ke to, amen pipi lo pu tha? Amen ke, actually abangke, nangkechengsi abangke Harbi ma akai ahut. Eson an lo. De, lake pilo, kene Arun Nongchingdi ba Sogroi ka. Para angkang, Dolamara pen ha Deithor angkang puta alangroi so amen, ison sonni kechini do ma nang? Ison sonni alangroi so non nelitum le dak Tarapung pu hedi. Tarapung ta Langcharchu do, Longhup do, Miri Langso do mati. Jo lason thak pusi labangke asapso mane dak nelitum havar alam le di, ahin kaprek kaprek ke neli ta chinidam un-e. Sitame nelitum abangke, akenangsot abangke nelitum ke, Longhu, Miri Langso, lapen Langpher, lapen kene Langcharchu, la-an avelo. La-an avelo di. Nelitum ke dak. Accha, to lang amen anke ba nangli thekno sitame la non nangli la or Karbi Anglong alang amen anke nangli kamatha ke langroi roi ko-an dolo nangli? Ya, 26. 26, 26 di? 26 alangroi do. Akethe lo pu lake. Akethe lo. Mane la Tarapung do, oh, non Dhonsuri athekthe. Nongnam chethang klongklong. Akethe lo. Nongnam chethang klongklong akethe. To labangke choklo ante. Lapen constituency ta la-an lo. Oh, constituency ta la-an pen. Isi abang non neli karju the abangke Karbi atum jutang jubat abang jat ko-an do lapen isi an abang nangli than thek ma? Karbi. Karbi atum jutang jubat ari traditional ason mane non son, Rinong Chingdi to, sok nong chi to muk henten lason jat ko-an do nangli pu thek ma? Lake jat pho ke. Jat pho ke to, amen pipi lo pu tha? Amen ke, actually abangke, nangkechengsi abangke Harbi ma akai ahut. Eson an lo. De, lake pilo, kene Arun Nongchingdi ba Sogroi ka. Oh, Sogroi. Anke isi enam thulo Arun Nongchingdi. Soni Lubu. Anke isi enam thulo Hen-u. Sonthom lo bo. Anke isi en namthulo, anke kene Chomangkan lata. Karbi akarchar lo. Karchar lo. Dei, karchar anke isi lo. Isi. Hala karkli kaphejo kali, karchar an. Anke sonphli lo bo. Sonphli lo. Anke isi abang ke Didi Dirchoi Muaimu pen neli nangkethan kene jir kedam. Accha, ante hala Sokroi Ekan pen ne ken ho? Sokroi Ekan. Oh, accha, Ekan pen ne, Sokroi Ekan belek do do Sokroi. Mane belek belek. Belek. Alun atomo ke isivet, bonta kekan abang ke belek. Oh. Helu bahi kekan ne belek, Sokroi kekan ne belek. Oh. Seta kodak thak Didi Dirchoi Muai ha, Harbi man si enpo. Oh, kalang. Lasi halaso pirthe kangduk, mindar kangduk ahut ke, karchar ke, keklem kangcheng ke Harbi Mang akai. Harbi Mang apo amen ke Muri Rongpi. Muri Rongpi apo amen ke Harbi Mang pu. Harbi Mang aso amen ke Dirchoi Muai. Halaso akai ahut si endamsi, lasi hala Helu bahi enta, lasi endamji, Sokroi Ekan ta, lasi endamji, Arun Nongchingdi ta, lasi endamji. Yo. Ene ke son pho lo dei, lata. Non Karbi Anglong angbong pu nanglitum kachethang kleng inglong aphan chethan arjum, arjum si na. Mane ing mo langroi abang nangli 26 pu pu lo, Karbi traditional along mane mala ini kelun kekan kadokave pirthe keklem vek nang aron atang ke Hindu Christian ta klem aron ba lason aron abang ke son pho pu nangli. Son pho. Si non abang ke mo pen nelitum pulo Dengjir Anglong, Inglonggiri pu. Laso Dengjir Anglong ke Anglong amen tong Dengjir ma athengpi arong ma bap arong ma mante arlo hako ahut isi alam lo a ukurjang amen ma sarmar amen ma risomar amen nangli than je thek ma. Lasi halabangso ahut ke ukurjang amen ta kali, risomar amen ta kali, monit amen ta kali. Sitame halaso ahut Dengjir pu he di, Dengjir arong bhari do, Langcheng along. Amat Dengjir along klan puko. Lasi risomar amen ta kali, ukurjang amen ta kali, monit amen ta kali lake. Dengjir, athengpi amen. Accha, ante laso Dengjir Anglong non ta neliphan nangpaklang thek ma lo. Non dak nangli thengno amat do ma lo. Oh, do lake no ilitum athengno masi a-Dengjir Anglong non dolang. Tonte la cameraman abang neliphan paklang pon tha he. Pu angbong pen nangtum neli arju-etlo lasi non abang ke Dengjir Anglong kolo abang lone lapen Inglonggiri kolo abang lone non neli nanglitum rat athengno paklang pon lasi. Nanglitum pen kolo abang lo Dengjir Anglong lapu nathu. Dengjir Anglong ke lahelo. La jo di? Lahelo. Oh. Oh, Dengjir. Ante la hala abang ke ante hala abang ke songlong abang la kopi? Hala ke Inglonggiri lo. Oh, Inglonggiri di. Oh, Inglonggiri. Oh. Accha, ante la Dengjir abang ke kopi aphansi Dengjir pu pudamlo nang? Lake mo pen neli nangli thanlo, mane thengpi arong. Dengjir arong abang tanglo, Langcheng along masi Dengjir Anglong puko. Oh. Ante a-Dengjir arong abang ke thengpi kethe ma thengpiso lo? Thengpi kethe. Oh. Thengpi kethe mane. The ra re, thengpiso ho. Oh. Ta mane laso Dengjir, Dengjir pu nangkeplang-i ke hako ahut ingnar aso. Ingnar aso si nangplang lasi non ta Dengjir ke ingnar aso nanglang, ingchimpik lapen Dengjir ahormu ke kengdongde. Kekvoni. Oh. Accha, ante laso located pulo non ke arei pulo, laso arei katebok ke konat arong lo nangli than thek ma? Laso Dengjir Anglong pen laso Inglonggiri Anglong mana katebok ke. Nangtum Dengjir akengting lo. Oh, nangtum. Langchar chupi, Langchar chuso. Lake netum Dengjir akengting lo. Oh. Ke hala ke Inglonggiri lo. Pu Dengjir lo. Lalo. Oh. Accha, ante laso located pulo non ke arei pulo. Laso arei katebok ke konat arong lo nangli than thek ma? Laso Dengjir Anglong pen laso Inglonggiri Anglong mana katebok ke. Nangtum Dengjir akengting lo. Oh, nangtum. Langchar chupi, Langchar chuso. Lake netum Dengjir akengting lo. Oh. Ke hala ke Inglonggiri lo. Pu Dengjir lo. Lalo. Accha, Inglonggiri alam asap nangli than chom thek ma lo? Inglonggiri alam neli ta, Inglonggiri chom thekthe bo. Oh. Inglonggiri pu pudam abang ke hako ahut ladak chap dopik. Pu abang enrong nang bo. Kevang merarak lo mati. Amat jong ladak chap ajor do-o lo. Amatsi bang sasar atum ta pulo ba hako pen ta lason lo bon. Hako pen nangkethan ta lasonsi vangbomlo bon. Amat ladak akarbar do-o lo. Itum ta ha Inglong pen vangjui ke dak hatiyar kechelong-i, kasu, phule, kethek kelong-i ta laso Inglong pen ajok lo. Ri pu alam je nangli kachinidun do ma? Jongsi do pote nangli rat aphan laso birta kelang atum aphan nangli klardak an pachini. Si Inglonggiri pu ke hedi. Neli kachinidun abang ke lason lo. Hako ahut mane Kiri Ingleng pu he. Kiring ling apo men ke Sarthe pu. Sarthe pu ta pu, Sar-et Ingling pu ta pu. Sar-et Ingling atum arong manlo. Anke Kiri. Anke Kiri asopo. Pen asu amen ke, anke non ta laso akiri Inglong Kiri pu ason thak, non ta Kangting Ingling akem pu dolang, nangtum aphu lo. Dei, lasi lahenlo. Kiri Kangting Ingling aphu atum ahem lo. Amat haladak pensi anke Tarapung vanglo. Anke Dili Teron arong nangraplo. Anke halabangso ahut mo pen itum arong asar pulo. Halabangso ahut ke Chap Kiri chihungpik. Chihungpik, chihungpiklo, labangso Chap Kiri ahut amat, anke nangtum aphu abangke, dak pen damji, non hala, kene Borjan Para henlo, Kangting Ingling akem, nangpu thukoklo. Ke non ave labangke Inglong Kiri. Inglong Kiri, lake nangtum, halaso aphu sar thulang. Oh, kalang lo. Inglong Kiri. Lalo. Lake pirthe adang ta kachethang Inglong Kiri lo. Oh, Inglong Kiri lo. Ta, ta, chok. Lake nangtum aphu sar lo. Acha. Sar-et. Oh. Sar-et Ingling. To nangli men ma chethanji ma? Oh, Binarson Lekthe. Oh, ante nangli men abangke? Samson Taro. Oh, nangli ke dak arong gaonbura. Oh, dak arong gaonbura. Choro lo pini nanglitum pen. Ado ave alam itum kene klardak pen nanglitum along pen itum lam kelong apot suri suri kardom pilo lapen laso channel kelang dom aphan tame lang pen mo nanglitum jongsi langji ning hang pulo tangte katebok het pen nanglitum theklongji. Lahen helo. Choro lo. Acha, Inglong Kiri alam asap nangli than chom thekji ma lo? Inglong Kiri alam neli ta, Inglong Kiri chom thekthe bo. Oh. Inglong Kiri pu pudam abangke hako ahut ladak chap dopik. Pu bang enrong nang bo. Kevang merarak lo mati. Amat atum ladak chap ajor do-o lo. Amatsi bang asar atum ta pulo ba